Bekkunore hojoli gorong, mane bekkunore mo torobottun, ama torobottun jigun ami idu ecche, bekkune santi bojai ragebatte hojoli gorong, jene dole hodani suni pari. Gan do maje moddhe ebo aro noi, sokkene ekka purti guri paribong. Hintu moddhedi jokke hoda hobong, han padi suni thebo. Te ecche ibe amar ditiyoto session, ecche dinnor, ami aja surat poddedi gocche, ecche Education Awareness Program, MCSU organize gocche, ecche ditiyo sessionor sobananu, iyot amar mani dangor gorba, Dangu Rasik Mohan Chakma, Honorable MLA, amar Central MCSU-r President ebong tar sodosyo, Dangu Milon Babu, Assistant Education Officer, iyot jidukko Lompuighat Sagalar iskulor sero polla adam, amar jidukko mastor, tubo yogi, satro satri aro bap bei ma bon lok, bekkuno idu ju ju gojang. Ta ami olor guri suni thebong, ho, ikkuttun duri de. Hoda no hobong de. Na hanakkon bej noi, bej lamba guri no hobong ami. Hakkon suni thebong. Ecche olode ami idu hitte ecche, tumi do je sunyo obor, hobor peyo obor. Banner-anot do lega age, jara mane Ingreji no bujile, Ecche ei sobabor bisoy olode sikke belai jagoron gorana. Poilem hoda hotte sikke belai hitte jagoron ona proyojon oye. Ami do bekkune hobor pei de, sikkean dorkar de, sen bekkune buji hobor pei, tobuyo ecche, dok hosto mosto gurinei, tenga horoj gurinei, ei dhoronor program hitte ayojon gora or. Ta se bisoy ami hoda hobong. Te bishes guri olode ami judiyo hobor pei, sikkean hub guruttopurno, hintu hoda hotte ami guruttopurno hobor peleyo hottoman gurutto di, sene hodaganor difference an oide se. Hobor pena aro bej guri se loge loge gurutto di pari na no pari. Te ama idu sikker poristiti obosta hi anni. Te tumiyo onubhob guri paro, jidukko iyot guardian eccho, tolbij guri seyo. Tumi nijei huttur lega sigibar sujug peyo, hoito jara buro buri eccho, guardian eccho, toma somoyot school sedok mane en ekku adame adame je school prai age, sokkene somoyot hoito school no elo. Te ikku do prai adame adame school oye. Te school ona sotteyo ami hi school dorot, gorot dorot mujungot pei payo, ami ama posabagunore mane agroho gurinei lega sigebatte hottoman barot degei ami. Nahi begottun bej duri lo, goro hamot bej, hedo hamot, sannyo hamot bej ujule, na iskulot jebatte ujule? Sen judi ami idu babi sei di oi, hoito mabi paribong ami hottoman gurutto di. Te sikkegan hittei guruttopurno? Ekka guri babi sei, tumi hobor po, ami judi tulona guri, jador moddhe tulona golle, dhori lo ami ekko Changma jat, te ama hai huro agon Mizo jat, aro Bharodot sagor unnoto unnoto jat agon. Bangalo jat agon, Tamilo jat agon. Ho? Te poranode sappuno jattuno agon. Hintu pattokko hi? Taralloi amar hi pattokko? Hi bebodan? Tumi hobade tara majon, ami gorib. Sen do sotto, poriskar dege. Tara majon, ami gorib. Te hitte siyen? Tara hitte majon, ami hitte gorib? Karon olotte tara sikke haradi, sikke di, ami je iyot education awareness program gora ei peye. Karon sikkito har, mane osikkito manuj prosur roye de ama idu. Te tara idu olode 100% bekkun sikkito. Te hi buji pari ami je jattuno sikkito bejon, se jattun olode unnoto jat. Te jigun nahi hom sikkito, sigun mane tolo jat, gorib jat. Te hoiso amiyo hi tara dokke majon, buddhiman jat obar na sei, bekkunottun ami sei. Tahole amattuno sikkegano proti bagi jinissani mui ekku dekkonge, tumi so, ami jokken naj gan dibongi iyot, tumi ekdom excited onei naj gano sebatte ejo. Baredi nachcho puro banale hoyekjon nigili jabo. Baredi sagor dan. Ganno ele mane ekkur guri aro jabe porogi. Thik todrup gurinei nachchot, naj ganor je ekkan tomar gom lage, o. Te thik sen gurinei lega sigenagano, sikkito onagano, sikke denagan posabaunore sen guri gom laga puribo amattun. Se naj ganottun, dabottun bej sikkean bej proyojon. Sikke, sikkeganor hi gore manjore? Onubhuti, perception Ingrejidi hoi, Bangladi hoito exact iyegan obo ne no obo hobor no pang. Onubhuti Changma dadi hi hobo? Hei guri parana, hei guri parana shoktigen barede. Begottun important olode siyen. Hei guri parede shoktigen barede. Prani moddheyo ijeb guri so, ami jidukko ei songsaranot prani agi, eriye pokko hoite pigirebo, hurobo, sagollo, hugurbo, hoite manuj songjo tumi, bekkuno songsarano hobor je pan tara. Hintu pattokkoan olode hone hottoman onubhuti guri pare songsaranore. Prani moddheyo Songsaran dega dangar pattokko oide ai de. Te sen mui tomare ekkan example dong. Hoito bekkune no bujileyo, iyen do online, mane social media amar audience-un ekku. Hoito iyot bekkune jiyot sittiso agon, sigon guro ekjon tara no bujileyo, mui se hodan hong. Ami jinis, hokkene degi hobor pani, ekkan jinis dekke hengeri degi ami. Hoito ekkan olode settun alo eja puribo, se jinissan te degong ami. Tattun nijosso alo no theleyo, ekkan judottun jen bulb-ottun ei wall-anot alogan pocche, te mui wall-an degongotte. Bulb-o judi marei di oi, ami mui ikko wall-an no deg. Oh. Mane, mo degana shoktiyan hudu, ami science-e, bigyane hoide, ekkan porisime bidire ami, visual spectrum oi, porisime bidire ami jinis degi. Tumi egan dekko ni, hi honde siyen? Ranjoni. Ranjoni honde sat color. Ei se sattan color-o moddhe ami songsaran degidi. Sattan color-o beyond that, sattan color-ottun bej aro age light. Te se songsaran ami no degi. Sattan color-o bidire ami songsaran sei paridi. Ingrejidi hole se para hoito sobdo judi mui bebohar gorong de oi. Siyen no bujiba, ei sattan color-o barayo aro alo age. Mane light age de. Se songsaran judo senne dhoronor posu pokkiyo agonde, se light-ani loi degon. Tar mane so, amar song song sok peleyo, mane, ekdagi animal agonde tara judo light-oi songsaran degon. Ekdagi jiguno sok nei ere hukko, te just mane feeling-oi onubhob gore songsaran. Thik todrup gurinei ei songsaranot manujor moddheyo pattokko onubhob goranagan. Jara joto kisu gyan orjon guribe, tar level-ot onubhuti gorana songsaranot pattokko bodoli jai. Je hom lega sigibo, je sobai lega no sigibo, te songsaror onubhob judo dhoronor guri guribo. Je ekka lega sigibo, te aro ek dhoronor guri guribo. Aro je sittun bej lega sigibo, te aro songsaran bor guri debo. To je jedok songsaran dole guri dege, te bej pegi thebar sombhabona ei songsarot. Senotte je dejjani ami ekku majon hor, tara je songsaranore onubhob guri paronde siyen amattun hoi gune dangor. Hitte tara lega sigonde. Lega sigona maddhome tarar je songsaran onubhob goranagan birat. Te jara songsaran deganaganor onubhutigan bor guri paribe, tara duk somosse eleyo tarar khomota bej thebo. Songsaranore, songsaranor abot bibot sorana. Te senotte ami judi dole guri sei power-an barei diyo, songsaran degana, onubhob goranagan barei pari diyo, amiyo jadi debe, dhoromoro obong. Si jedokkani buddhiman obong, songsarot tigi de paribong. Ar judi sen barei no pari diyo, haje amar tigi thenayo osombob obo. Te Lega sigena amar je ekkan no hom mui sen misconception ba no hom, sob somoi ami ekkan lega sigenagan hi loi mabi, lega sigide ama purpose-an olode bana saguri guri hei parong pa. Ama posabagunore holeyo sen hoide ami. Tui judi lega sigoj, saguri guri paribi, gari bari juri paribi, bana sittur song noi simito. Oi, polle olode manobor pranir jittur jeye survive, mane bajiber iyegan thai. Te bajiber iyegan thana mane hi? Bana income gurinei bajana noi. Songsaran buji parinei, buji parana ano, songsaran hiyanye, mabi parana, buji parana, se shoktiyan baranayo proyojon. Te senotte bana ami lega sigenagan sendo iye no guribo. Hi no guribo, bana bile saguri pebong, se ejai no guribo. Ami judi lega sigide oi, bana saguri guribatte noi. Nijore nije khomotasali gorana. Hundi khomotasali gorana? More hono jone joggo pan pa, hono hamo jade. Dhuri lo, ecche mobile sor gorana. Mui judi silongodi oi, mobile sor gorana sigile goi, tottun hamakkai basic lega sigana lagibo. Nole hingiri mobile sigibi, mobile sor gorana hingiri sigibi? Oh, dhuri lo mobile o bad do. Bile nabit gorana. Nabit gurile mane jokke tui lega sigi saga judi nabit gorot ji oi, ekko A lega sikke nabit gorle pattokko age. Jibe lega sigine nabit guri guribo, te judi songsaranor onubhutiyan bujede oi, onubhob gorede oi, te hi guribo? Se nabit gurinei je tengaun hamebo, se tengagun te bhag guribo do nole. Ek bhag bankot hiju thobogoi, ek bhag olode family salade horoj guribo. Mane so pattokko age. Ek dagi jara hoito lega no sigile, tara se durodorshita, mane durot guri side guri parana, se khomotan no thei pare. Jar phole te hameleyo, mane ta tengaun sedok, mane gunor no obak, ophela oi paron. Ba saving, mane baje ragana. Ama jinghaniyen olode nitto uncertain. Osuk bisuk oi pari, hono ekkan bipod oi pare, amattun sob somoi saving thana usit. Senotte se bhabonani hokke eje, judi lega sigile, manjore dele, judo jattune hengiri soldo, sini dene de, amiyo tarattun, mane se kalagani, se buddhiyani sigi loi pari. Senotte prothom olode begottun important olode lega sigena. Te ecche tumi ama somajjot so, ringi so tumi, hi bej important di ami? Begottun bej ami hi important di? Hoito ami list guri pari. Bile begottun bej mor family bo salade hi bej important? Ek dagiye jigun nahi emon sagor family agonde, tarar hoito mobile juronan bej important. Gorot TV lonagan bej important. Hubonottun pobore tenga bajei dena, lega sigibette. Sedottun bej mane undi jinis suk, mane aram, se dhoronor jinissani bej ami hoije pele. Te jara giyani manuj agon, tara ei dhoronor somajjun, ama dokke somajjun research gurinei, mane study gurinei hobor pande, ama dokke jigune nahi gorib jat, sigune bile hi goron? Begottun bej hi hudu importance don, tenga pelanat, ei dhoronor jinissani. Mobile jurona, TV jurona, dhori lo melat jai tenga pelana, bile ekko manuj mocche, manujo iyot hana habade bek tenga horoj gorana, mane emon dhoronor guri social status maintain guribatte jigunottun saddo nei, sigune bocchon milebar chesta goron. Sini olode tulo ham. Jar jettoman khomota, se onujayi solana. Khomota mean economic khomota. Mane tor jettoman income, se dhoronor gurinei, mane amono jinghaniyen adjust gorana. Mane ami judi somajo status, puro ekko majon manye jak jomok guri melahan gollo. Hub lighting fighting, mondoppo dole, jet nahi bobo, jameibo bojibe, sen dole ekdom jak jomok guri sajeye, TV tumi jai neri dego, sei dhoronor gurinei. Te jara amar se khomotan, sittur khomota nei, siguneyo ami social, mane samajik, samajik iyere se tulona milebatte amiyo se dhoronor mane lifestyle majonuno dokke gurinei ami hadebar sei. Mela hoileyo majonuno dokke sajebar sei. Hintu mottun nei de khomota. Te se anjeri do mane hi oi? Bejalot pori jai. Senotte jara begottun ekkoi, judi tumi hubon bej important hamo moddhe judi list gorode oi, tomar hodokkani basic jinis, jini nahi begottun important, se jinissani idot dona usit. Begottun bej olode sasto, sastogan important. Mui judi osuk bisuk ong, mo posabagan judi osuk bisuk on, ha? Mor judi gorot saving no thele male, haje seno dokke onno hissu jinis gom no lagibo ar. Mane begottun bej manjor ekkan santi ejede olode suge thanagan. Te dui nombor guri lo sikkito goranagan. Posabagunor te sikker lai tenga poije bajei ragei dena. Te hoito tin nombor ghor oi pare, thik se guri mane amar hubon gurutto dibong, hubon gurutto no dibong, se jinissen amar bujona usit. Nole ami jinghaniyen dole sale no paribong. Te hamana moddheyo ami ikku so tumi nana ekko somajot nana levelor manuj, nana storor manuj than. Ek dagi doctor, engineer, over tara capacity age, tara mane sini goron. Te ek dagi hoito bana shopkeeper, dogandari obar mane iye age, ek dagi nabit obak, ha? Ek dagi bui guribek, ek dagi bagan guribek, bekkune ja ham te mane no lajiye gurinei, nijo sonmane gurinei tenga hamenei solana. Lega sigonga ortho olode bana saguri gurim sen noi. Te lega sigile ekko judi tui bui gurinei hacchi oi, lega sigile bui gorana pattokko, lega asikke bade bui gorana pattokko. Majo saj gor, bagan gor, ekkani gor, lega siginei goranagan judo, a lega sikke bade goranagan judo. Senottei tumi mane lega sigonaganore mormo do. Te onek somoy mui ekkan example dong, Mor ekko beyo polla pore. Tare mui polledi hi gocchong, tare honge ekko current-o iye ham sigede, iye loge bonga baje dong mui. Tare bule mui jibe current sol gore, tare mui maneyong, mo beibore ekka tui loi bera. Hoyekdin to somare judi 5-6 mas, to somare bogile teyo current-o ham janibo, te hame paribo. Tare se nei hoyekdine bijire sange, nei bile ecche goi. No jai ar. Mane, hamebar alsi gore, se dhoronor ar. Se poredi tare hi gollung mui? Nabido jukkol hini dong. Se current-or nabido iye battery ekko dong. Te current-o se sul habede machine ekkan dong. Te sengiri jokkolani dibai tare nabit goreyong mui. Ikku se beibo mor, judiyo te class 12 pass gocche, hintu te nabit gurinei har. Te senotte dol gurinei te ikku harottun magi no pai, dole guri har. Iyen olode just ekkan example. Mor nijo bei, sodor bei, mor guro bei ikku agede, ta jibo ebolla class 12 pass gocche. Mui honge te hi guribe pijor gocchon. Te hoide aro graduation gurim. Te tare jelan siyonge mui bek noi, mane bole pass gocche de dhuri lo. Barely pass gocche. Te se manuccho, se satrobo judi aro further study gore de oi, te bek hiju guri no paribo. Agere uguredi lega sigenan ortho noi ar. Senotte bujona. Te hi? Mui tare hoyonge, advice gottonge, tui lega no sigi jar. Tui ekkan ham sikkoi. Sidu jene je. To babare ho, borongso ham gorana. Mane, skill. Ham gorana skill sikkoi. Hi dhoronor? Bile cake banana ole sikkoi tui. Nole tui se bag, iye, plastic-o bag agede, senne bera gunona sikkoi. Nole putul banana sikkoi. Mane je hono jinis, mane ekkan sikkoi, ei je 3 bojor graduation guribe tenga je pele, se tengaun sindi no pelene, 1 bojoro bidire ekkan kala sikkoi, ham ekkan sikkoi, jendoi tui ele male idu Kamalanagar firi ai ma sidu thak. Mane, tor mane ekkan hamei guribar iye obo. Tobe class 12 song lega no sigile ba class 10 song lega no sigile, sini sigenayo muskil. Se skill ani, cake banana ho, cake banana hi, measurement lage. Hoi ml sini, hoi gram sini dali dim, hoi gram moide dim, ha? Te se bodoluno iyegani puri jana puribo. Jokkene sini sige jabo, sokkene se legagano hamot eje. Hoda te hobor pana usit de, mor huttur song lega sigana usit mo iyegan doi. Mui hottoman lega jano, bek lega sigine lab nei. Uguredi magana magana bap ma unor hoise onattok ona, horoj gorana bek lega sigile. Borongso hame guribe sanye kala sigena. Sei dhoronor jinissani sigile ecche je tumi nabit gurinei hai ekke ekke ekko enne electrician ok, ha, cement mistri ok, sei dhoronor judi kala sigile mane thik age, ta generation-ot te bor lega sigi no pare de ai. Sittur lega siginei hamenei hamei tar je dappan elo bor lega sigibe, ta posabogunore di paribo elo. Ta posabogunore bekkani di paribo. Gomo lega sigi paribo, sastoyo ragei di paribo, tengayo jomei di paribo tarare. Hi business guribatte ho, ba onyo baganot ho, buyot ho, mane je hono hamot, mane tengayo jomei di paribo. Bana bile lega sigibo, sanye noi. Senotte legagan hintu first. Onyo ham sikkeyo legagan lage. Onek dej agede unnoto dej, tara hengeri unnoto on. Je dejchanit lega pora sigena prathomik, mane priority dibe, mullo dibe, se dejchanit jurut jurut mane unnoto on. Hitte? Ikko China gurinei tumi dej ekkan nang sunno obo. Se dejchanot songsarottun bek jidukko company agon, ami je mobile-ani lari, se bek mobile-or company hoite, computer hoite, ei je sound box-unor electronic parts hoite hudu bana? Bekkani se China dejot banande. Idu tumi Mathuno doganot jeyoni, Chinese-or mal borti idu. Hingiri hode siyen sombhob oye? Songsaror jidukkani dej age prai China-t mal matta banan. Hitte China-t basic lega sigen ponne. At least class 10 level song. Class 10 level song minimum sigi palle male se manuchun hi on? Ham sigebatte joggo onne. Mobile banana, electronic gadget jedokkani age songsarot sini banana. Mane se legagano judi basic legagan, class 10 porjonto ei legagan judi no sigine male, sokkene se hamani siganayo muskil. Senotte se enne dej ikko China dokke powerful dej, shoktisali dej nei ar. America ingille ingille ama dejchanore tax lagei dede 25%, 50%. Mane shoktisali dej amare tax hole bujiba ne no bujiba? Mane ittun jedokkani Bharodot je ami production guri, mal matta banei, dhan, chol banei, jigun je ami bidejot beji, America idu beji. Sini sidu bejile mane ek pur tax loi America. Sani. Hintu China-re jokke impose guribar jeye se jinissen, se dejchanore guri no pare. China hoide muiyo gurim, se doge doge. Hitte jidukko Americar company agon, sigun bekkun China. China manuchchune banande se pojagani. Te judi impose gore de, teyo guribo. Sei dhoronor mane manuj buji pugi hamarai Changma hodadi ekkan agede u. America hor hoide India, Bharode hissu guri no paribo, tax impose guribo. Hintu China-re hintu sahoje no huloi guribo. Senotte dej hijebe oleyo amattun sei dhoronor senotte lega harodi, Chinese-une lega harodi sikke bareyon hinette seni khomotasali oyon. Te ecche tumi so, bana idu noi, ami amar Chakmar jat bhei agon, judo Bharodot aro judo state-ot jat bhei agon, Arunachalot agon, Tripurat agon, ei Bangladeshot agon, ho? Bangladeshot ho, Tripurat ho, Arunachalot ho. Arunachalot tumi so, tarar ama idu dokke voto odhikar je age amar idu, tara sidu voto odhikar onei di. Hintu orthonoitikedi, tenga poijedi, amattun bej unnoto. Tumi obak obak hoda je. Amar bekkani thele de, Chakma Autonomous District Council age, mane political power age. Sidu do Changma-une Arunachalot vote di no pande. Hintu economically sale advance. Hitte hobor mani diyen karon. Sidu Changma-un hitte edo unnoti. Ek olode kormi, bagan. ada bagan, boroi bagan, suguri bagan, tara idu goronde. Te sini hudu sanan de, ekkore baganot ene ene jan degi. Huttun Assamottun ei truck tigele jan degi. Ekkan bagan golle homedi 5 hoite 10 lakh. Ami somajje lega sikke diye, sen je somajje mane boroyo bagan goronde. Sen guri mane, tara idu hi oye? Tumi so Lompuighat, Lompuighat dokke jagat private school hoyen age? Toma idu. Toma idu mui mone gorongge Little Star. Aro age ni? Agomoni. Diyen. Se baran nei ar. Arunachalot soboijo tara Chakma adamani bises guri Diyunot private school osotro ekko, Mahabodhi hoite nije amar ekko mui lega sikkongge senior, te nije school hulle, Sneho school, sagor school, private school. Why? Private school huli parana mane hi? Manuchunor economic power bacche de, orthonoitik power bacche de, consume guribar power bacche de, tenga poije baneyon de tara. Suguri saj, boroi saj, ini gurinei, ada saj gurinei khomota bacche. Nole honna private school-ot di pare de. Te private school-ani je hullon, sidu magana no hulile do gunuar hule hule siyen ekkan business do. Te customer no thele hene hulibe gai? Senotte customer joggo oyonde. Senne private school-ot lega sigebatte. Tar mane tara economically sound oyon Arunachalo Changma-une. Senotte do mane private school mushroom oyonde. Hudu jindi pai tarar private school ikko. Ekmatro olode tara kormi oyon, hamei gotton je jindi pare, no lajeye guri de. Bagan, bagija guri guri olode tara economically empowered oyon ebong posabagunore baredi lega sigedon, sidu private school-ot lega sigedon. Prosur mane sanye dhoronor unnoti oye tara idu. Tripura do seni, ami song somajje lega sikke, bekkun, ami idu Mizoramot sagor bekar, ami song somajje lega sikke. Hintu Tripurat mane bankot pele dedon, central sagori pele gotton, ha, Tripura sorkaro state sagori exam dedon, mane boi no tan. Amaro sei chetonagani posabagunore ani de puribo. Competitive exam, mane competitive exam toyar gora puribo. Competitive exam olla bana bana idu ekko sorkaror limitation thai. Sagori dena. Chakma Council-or sagori pelang bei porijone beton no pan ar ekko. Amar ekko samnedi homedi 4-5 mas beton nei. Hitte sagori bej bhorti ubor bhorti oye de. Tengai no huleye sagori de oye de. Ta senotte bana idu sokko dile no obo. Ei Tripura, Bangladeshot ekkan jinis sigibo ami Bangladesh-ottun. Bangladeshot Changmaunor bhaggo hub ek dhoronor harap hoi paro, ek dhoronor blessing in disguise hoi paro. Hitte hongor Bangladeshot Changmaune tara idu poristiti hub harap, hotor jingani, amattun bej harap. Bangalottun puro hadon, mara hadon, mane life-or hono security nei sidu. Settun tara hi oyon, compel, baddo oyon ikko. Hudu bidejot jana. Korea to, South Korea, Chakmar somaj ekko birat oye de sidu. South Korea. Siyan je Changma lungon do. Huttun? Bangladesh-ottun. Mane sidu foreign-o tenga haman dodi. Lebar ole gotton doi, je lega sidi pariye ekka ekko, lega do, tara lega onujayi ole ham gotton doi je. Ami ikku BA, MA pass guri garayo, idu sidukko tenga no hamei, tara jidukko sidu haman doi. Mor ekko senior, mui Kolkatat je lega sikkong, mor ekko senior olode, te ikku idu Kolkata flat pinne. Sibe gocchede idu Marparat mastori sagori, ene ole Kolkata uri. Hintu te jokkene se mastori sagori pele dinei Koreat jeye bolo ede Mizoramottun. Mane ekku sa, tara sidu hintu goralede gabur. Amonottun bacche amando. Se dhoronor. Mane amaro ikku tobe ekkan bahini guribar agede olode Delhi, Bangalore, Chennai, Kolkata, sagor Chakma ikku. Bohut jon Chakma company-t ham gorondoi, factory-t ham gorondoi. Mane at least tenga hamebar senjeri ittun, mane CADC-t no thene baredi opportunity explore gorana go, bijire sana go. Mane setup ano je ecche, iyen je bahini gorede iye. Mane ei jittun ei iyegan aro udok. Lega pora parinei aro thoga dokke. Bana bana se lebar giri guribette noi. Mane ja levelot te thoga nago. Lega sige sarayo, BA pass, MA pass guri sarayo, baredi ekko joga sada thik thik. Baredi mane even Mizoramot, Mizoram mor je sagor sorkari sagori nigile, sini do mane chesta gora jai. Bana bana idu sokko no dinei age. Senotte sei dhoronor mane jinissani amar Bangladesh-o Changma hubottun sigibar age, Arunachalo Changma hubottun sigibar age, Tripura Changma hubottun sigibar age. Ami Mizoram-o Changma bohut deri gurinei realize guri. Ejo de ja docchon de. Bangalore, Mumbai, ha, Delhi, init ejo de ja docchon de Mizoram-o Changma-une. Agedi sobai no jeda. Te senotte tongaibo, mane mor hojoli obode, sei dhoronor, mane amar po sabagunoreyo lega sikke sikke sei dhoronor buddhi. Tobe Lokki Ghatot mui ekkan bahini gurim di olode idu, ei iskulot to, high iskulot bishes guri, tara mui degonge, tara ekko magazine nigile, high school-ot ai. Aro ekko, ekko video degong mui. Tarar se life skill-ani lega sikke sikke yo sigen. Degong ole table banana sigena. Sul habi didi mane iskulot somajje somajje sul haba baje diba ek. Mane hi? Ham goranar morjodagan bujona, no bajana. Table banadok, nabi do, sul habi dedok, se jinissan je tarare ekku train gotton. Mane se hub dol jinis. E comprehensive middle school-ano bepare hobor no pang mui, mui hintu high school-o bepare hobor pang. Se dhoronor mane idu program goron. Mane siyen ekkan dol jinis, ama posabagune sei dhoronor guri gore utton. Te mui sunnonge agedi onekko satro senne high school-ottun bar oye. Nabit obottun, Lomigaton agon ni senne Changma nabit? Agon, no? Mui mane mastor-unottun sunnonge, oi bile agonde bile. Mane sei dhoronor jinissani amar posabagunore bujei no puribo. Mane hono ham, hono hissu, mane sigon noi. Bek hamani je jen gotto san, je hamene je hoda to sur, daget, manjore thogele sei dhoronor ham no gotte hi raja. Bek dhoronor hamani merit age. Songsarot hon dechan bekkun ek dhoronor ham boi thande. Sagor, iben unno ta dechaniyo bekkunottun lebar giri guri agon do sidiyo. He? Tara do mui mone nw gorong lajan gurinei. He, unnoto dicchani do mane se jinissani age. Te bej lamba obo, mane ittur song hone hoi, amar ei educational awareness program-o successful ok, ei hamona gurinei ami aro mo porobottidi sare age hoda hobo. Ei hodagani monot ragenei, amar je iyen hosto bitto guri ecche, se pholano ekkena judi lab oide oi, ami huji obong. Iyen hone hoi, thum gurilung. Dhonnobad.